J'aime le son du corps, le soir, au fond des bois. Soit qu'il chante les pleurs de la biche aux abois, ou l'adieu du chasseur que l'écho faible accueille, et que le vent du nord porte de feuille en feuille. Que des fois, seul, dans l'ombre minuit demeuré, j'ai souri de l'entendre, et plus souvent pleuré, car je croyais ouïr de ces bruits prophétiques qui précédaient la mort des paladins antiques. Ô montagne d'azur, ô pays adoré, roc de la Frasonna, cirque de Marbré, cascade qui tombait des neiges entraînées, source, gave, ruisseau, torrent des Pyrénées, mont gelé et fleuri, trône des 2 saisons, dont le front est de glace, le pied de gazon. C'est là qu'il faut s'asseoir, c'est là qu'il faut entendre les airs lointains d'un corps mélancolique et tendre. Souvent un voyageur, lorsque l'air est sombré, de cette voix d'airain fait retentir la nuit. À ces chants cadencieux autour de lui se mêle l'harmonieux grelot du jeune agneau qui bêle. Une biche attentive, au lieu de se cacher, se suspend immobile au sommet du rocher, et la cascade unie dans une chute immense son éternelle plainte au chant de la romance. Âme des chevaliers, revenez-vous encore, oiseaux qui parlez avec la voix du corps, ronce-vous, dans ta sombre vallée, l'ombre du grand Roland n'est donc pas consolée. Tous les preux étaient morts, mais aucun n'avait fui. Il reste seul debout, Olivier près de lui. L'Afrique sur les monts l'entoure et tremble encore. Roland, tu vas mourir, rends-toi, cria le mort. Tous tes pères sont couchés dans les eaux des torrents. Il rugit comme un tigre et dit: si je me rends africain, je serai lorsque les Pyrénées, sur l'onde avec leur corps rouleront entraînés. Rends-toi donc, répond-il, ou meurs, car les voilà. Et du plus haut des monts un grand rocher roula. Il bondit, il roula jusqu'au fond de l'abîme, et de ses pas, dans l'onde, il vint briser la cime. Merci, cria Roland. Tu m'as fait un chemin. Et jusqu'au pied des monts, le roulant d'une main, sur le roc affermi comme un géant s'élance, et, prêt à fuir, l'armée à ce seul pas balance. Tranquille cependant, Charlemagne et ses preux descendaient la montagne et se parlaient entre eux. À l'horizon déjà, par leurs eaux signalées, de Luz et d'Argelès se montraient les vallées. L'armée applaudissait, le luth du troubadour s'accordait pour chanter les saules de l'Adour. Le vin français coulait dans la coupe étrangère. Le soldat, en riant, parlait à la bergère. Roland gardait les monts, tous passaient sans effroi, assis nonchalamment sur un noir palefroid qui marchait revêtu de housses violettes. Turpin disait, tenant les saintes amulettes: Sire, on voit dans le ciel des nuages de feu. Suspendez votre marche. Il ne faut tenter Dieu. Pour Monsieur Saint-Denis, certes, ce sont des âmes qui passent dans les airs sur ces vapeurs de flammes. 2 éclairons reluisent, puis 2 autres encore. Mais si l'on entendit le son lointain du corps, l'empereur étonné
se jetant en arrière, suspend du destrier la marche aventurière. Entendez-vous? Dit-il. Ouais, ce sont des pasteurs, rappelant les troupeaux épars sur les hauteurs, répondit l'archevêque, où la voix étouffée du nain vert obéron qui parle avec sa fée. Et l'empereur poursuit, mais son front soucieux est plus sombre et plus noir que l'orage des cieux. Il craint la trahison et, tandis qu'il y songe, le corps éclate et meurt. René se prolonge. Malheur! C'est mon neveu. Malheur! Car si Roland appelle à son secours, ça doit être en mourant. Arrière, chevalier, repassons la montagne. Tremble encore sous nos pieds, seul trompeur de l'Espagne. Sur le plus haut des monts s'arrêtent les chevaux. L'écume les blanchit. Sous leurs pieds, ronceaux, des fumants du jour à peine se colorent. À l'horizon lointain fuit l'étendard du mort. Turpin, n'as-tu rien vu dans le fond du torrent? J'y vois deux chevaliers, l'un mort, l'autre expirant. Tous deux sont écrasés sous une roche noire. Plus fort, dans sa main, il lève un corps d'ivoire. Son âme, en s'exhalant, nous appela deux fois. Dieu, que le son du corps est triste au fond des bois.